Davido goes on the ground to welcome 9ice on stage. Very humble of him. My people, na this one be the matter wey e be say e dey fly up and down since morning for the kind respect and love wey e be say Davido show legend 9ice as e enter stage. My people, how una dey? I hope say una dey fine. Yes, so I don come again with another story. And before we enter this gist, before we enter this matter, make I first greet all my fans. Anywhere una dey, na God go bless una. You wey just dey join me for the first time, I beg, make you help me subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God go take bless you. To all my returning subscribers and all our customers on our business page, Best Way, na God na go bless una. Yes, so my people, the matter wey e be say e just dey for ground now, na im be the respect wey e be say Davido give legend 9ice as e enter for stage. And this one now come make many Nigerians, including people wey e be say dem no even be Nigerians sef, begin dey talk say, ha, the way wey dem take train this Davido, his upbringing, say e too dey enraged. Say the people wey e train am, dem too train am well well, because everything about Davido, e too dey bam. And people now come say, ah, e papa and e mama, e sisters dey try o. How upon say Davido get money, upon say e family, papa, e grandpapa, e uncles, everybody get money. But Davido na person wey e be say e dey always like to respect people, most especially people wey e dey ahead of am for music industry. Una know say e get matter wey be say dey fly up and down for some days now, wey e be say person to just appreciate who bring am up, e come become problem. E even dey drag im former, you know, up and down. But Davido, e no be that kind person. Davido, una remember I make video last week now wey I talk about how e take come out publicly, come appreciate Tekno for how Tekno take help am wey e be say e short of music, e short of lyrics, e short of, make I just say music generally. This guy na him help am. If na some people dem go swallow that thing, pride no go let dem come out come say thank you to Tekno for wetin you do for me. But Davido come out openly, come, you know, appreciate Tekno for wetin e do. Na so life suppose to be. Nothing like proudness. Proudness no dey good, and Bible even dey against pride. So wetin dey happen? Why some people refuse to relate with Davido? Na just wetin? Pride. Even if for music, make we forget about music area, make we talk about family background. Number one, Davido came from a very rich family wey e be say for Nigeria, e be like say dem be either third or fourth. So some people now, because of that one, some of the, you know, people wey dey gather dey into the same industry, dem dey look Davido somehow because dem no want make e be say dem dey under am. But to me, you like Davido, you no like Davido, that one no remove anything from Davido body. As far as say we Davido fans, we dey gidigba for am. So Davido no get problem. So my people, if you be Davido fans and you no get respect, just try work towards it because e too help. Davido dey progress, dey go for life today. Na the kind heart wey e be say Davido get, na im make Davido, you know, dey go higher every day. So my people, abeg, just try love who you suppose to love. No, there is nothing like love. All those heart of hatred, make we try, make we dey remove am from our life because Davido dey go higher every day. Na the love wey e be say e dey dwell within him, na im make am. If not, I no sure say Davido go just dey reign as e dey reign now. Well, my people, many video dey wey we need to talk today concerning Davido. Well, for now, make I first leave una. Abeg, you wey just dey see this video now, help your sister, make you help me share. comment and like. As you do that, may God bless you. And you wey e be say you just dey see my YouTube channel, as I first talk, abeg, I need subscribers, so help me make you subscribe to my YouTube channel. As you do that, na so God go take dey reward you every day. Happy weekend to you all, my wonderful fans. Bye.